Sir, actually ये completely solar powered water supply with filtration system है। तो उसमें हमारा आपका सबमर्सिबल पंप है, जो आपका 5 HP का लगा हुआ है। तो वहाँ से पानी आके आपका ये है फिल्टर, तो इसमें से इन होता है पानी। पानी यहाँ से जाके फिल्टर में घुस के फिल्टर वाटर यहाँ से आके आपका टैंक में जाता है। तो टैंक में जाने के बाद, उसमें भर्ती होने के बाद, जब हमको डिस्ट्रीब्यूट करना है गाँव वाले के पास में, तो वहाँ से पानी आके फिर से और एक बार फिल्टर होता है दोबारा। तो यहाँ से आके सेम मेथड, यहाँ से जाके, ऊपर से जाके, नीचे आके, ये लाइन से आपका गाँव वाले के पास जाता है डिस्ट्रीब्यूशन के। Hilo ngolu botterupe mane Sibut Kokrajhar ingko keninge dolunge muyum hidung. Kapeila mungkiname East Siang holo hi first idupe muidung. Iname noge yebom dunam yekor dagjor ati ati amkom. Supakke holo mui ngosang kisa apuila yepemla par ngo muilikjung. Delokke supak ngok migom nom ingkoname, action migom nom ingkoname lutat ename, ngolu de play de aum ko kamang. Iname already ngoluk him ager him ilik longam. Nyok de milo responsible dolung ke. Ngong mina mena. Ager him ilik mangada nyongnam legape. Ngo dolu torop lok kumla ludung, migom, Honorable MLA, nonyi. Him anyong ko kalik kenni bido kumilo. Aidong emla. Ngomui. Plate aum ko kakum. Plate aum ko nyokkai. De hilo ngomui dung. Hilo inauguration ito. Hilo ngam hand over kai MLA bí. Migom nokke ko mane ingko kai. Iye ko ati de akkon na dung ye. Dem mui po madung. Inam dem ati dem in future mane nonyi leko bumdola mane muijon bika aru kali bika. Dengok eko. Aru bojaya agom lu enam kamang. Delo hui ati hutu emo me dumilo tu ajum maipe. Him ingko legape. Ikam nam legape, edi nam legape. Fencing tar ko lagi pe. Hui bombu ingko hutu tu. Huteli ai mai. Dek lega ekom, ngono nyim ingko dung. Kejo padung, imigom mekom duang kito, mane him ati him mane, ingko do bulo, ibi dong bulo. The provision e kadu pe mudung. No, department side lokom, aru Honorable MLA no, dem ati dong anyong ko, sir bibila. Apu bodo mulo na, dem muina makon. Delo ateke, nom tu homoi pati mae, Honorable nom. Ngo grogu ko, ese ngo dolu holok, ingko isap pe, gam abu isap pe. No aya hila, nokke MLA de lok, mane, 4-5 din ati ko JCB ko lang, ingko ko, arik beda beda, pogle ke ngolum tu pura koto malo tu beda hemna. Upak homoi ikai. Ngolu dima idung apa? Idokom nom homoi pama emul par anyo hembana lu anu. Dem kom no anyong ko. Nok lek lok mane 1 lakh ati ko idokom mane deka ati ko ila mane ibi dong mulu na. Ngok ke ko. Ina mane delo ngok ingko me agomam luin tu duni tu. Takamam good morning. Ngoluga mengke hinam MLA, Mandal President, delok dolu holo gumin hoin gam, delok MLA king amin gana, ngoluk senior leaders, delok public leader. Hi scheme hi, hi ngoluk legape kom, new ko, ngoluk kom holo operation em. Nolu kape kendu di ngoluk kom hupak de kendu. Inama holok technical araba lok lagi lengang ngoluk kom hupak e kenpem idung. Idokom ngok nolum request, department atiam, property am ilirongam, noluk sense e, him ngolu kapedi preserve kandon. Demoko noluk mipename. Ayo kone hemidung, department e holo hupak ko kidare ene bodmas ne kadung. Mune kaye, department का सामान है, हम ले जाने से भी होगा। Deke kisape hinyong nai kom itung. Iname, hupak ngolu hilo meeting am iye, BWSC lo ngolu handover iku, irongam, him kapedi nolu mesing kandon. Holok asiam kapedi use kandon. Demoko nolu ipename. Delokke, arope kom ngo kendung ngo him ekum lokom kono kom holo sating ngo ila etoka. Hip Kokrajhar lunam jaga asi problem du. Asi e department e ilik boyongam. Nolu kapedi dem atibem use yen. Management de nokke. Siang asi kita nam holo ok aglik dongkom. Nolu bip kok iling mamil tilok asi pidok amai. Iname ngoluk department property em hi department ke. Ngolum asi amidung dem ima ka hi hinguk her eku erang e himngu ai pele pelagi e dem dan nolu apu e gedak lang kabi dolang agom am. Ngolu ene ka kostol dudu. Kostol duname melokon lo ase fulfill pa adungku. Asela dudu. Dem introduction section de bima de darawe ngolu dune muka. Idola lulak nang kadu. Asem patu. Kokrajhar tu danger amia. Dokkeno kadu ngo kom ek number danger ne. Deiname im kangko ama dope. Pereko kem ama dope. Logi pelagi nulu ai. MLA sahab no ibola. Itu department te iyene di imotoka. Ami eko mala madope, matro sabi gane eta obo lage. Kokrajhar do ire. Gari lelen kendem kini mina. Akune lulak tu. Oe ngulu gihi. Tekang yang ngulu sibu takelanu. Ya, elu ka angu dope. Ai, angu dope sar lumi lutok ai. Electrician atel ko. Akele ka ami atele ko balama. Kenda ko kadu, huyer tasu ngom nangu kadu. Dem appointment ibi domelo aido. Mana temporary banai. Ila ile regular iye ko lo. Dem ngom lupa nam de. Electric ho ngulo. Ai, bote ke koto padu. Local party lo ngom mingkang mondol president. Party ka lo former chief councillor bí deno, delok ngok ping, edi rupa mengkena ngok mengkeng leader, vice president rokom idung, Tamong Taki, delok ngok senior leader, Takom Muije, delok Jerang Abu, general secretary Mirem Tapak, delok dolung holok, gam abu, gam ane, delok ngok party long mengkeng, Gramin president, Ringonong, delok leaders, delok dolung holok, sibut dolung, Tekang, Yagrung holok, ngok ke mada mengkeng hinam, dolung ami kita. Inam hilok ke agam long e, inam ngokom aseru pe mudo. Actually, hi ngolu ke solar based water supply first time idu pa. Kejokom lune lukai. Inami long run lo kapapak din iyen. Dem ngol kom upak lubilam. Idom hilo ngol inauguration ito tandame panel aum koi kakumado. Dem mane de aimana si ekta signal ko. Kejokom e migom to lubito. Hi noluk property ya. Government nolum ilik bito. Hi ngoluk te kucharanga muom dola. Apulo menggap lagi, especially ko kidare. Anabu itu problem padung, asi kamang kejokom lubidung, arope light kamang embil lakonam ngol candle lokom solaila dula dung. Asi lok alternative kakuma. Asi kamang mane kotom dando. Amode deddigo kampodung, idokom asi kamang embil hekol del dungai. Amode pit pan mang idokom asi tingkue kadung embil del takame yakdung. Yaklik dung kumade. Delok kusa, area itu kampodung, asio puram to, government fund lok, specially, menggap penam dong ngolu Honorable Prime Minister Narendra Modi ke, mahim system im ngol try kupa lagi dung. Solar lok laidem pudung, ati takamem pudung, mane lifting water system ko bilapa lagi dung, ngolu pet project ko. Iname laki dung ki sibut dolung kidare, East Siang mulimang, maybe Arunachal lo hi number la adu. Supak inauguration e bito maybe social media lo guye pe. Maybe department e ko him upload ye kupa. Ya preserve ye kupa. Department em koi de kupa. Delokke especially among malik ko tukadu pe. Among malik em ko mo yidga do, mane hekena project em ho iling monam lega. Teko din among malik dem ko ngo kenma do. Idokom location kom gaya lo do. Na him agi atak ngok property em la menggam la ipa lagi ye. Actually heken atak ko ido dem ngok mena me fencing ko kom lagi mang. Dolung ami em ipa lagi hidi ngok ati ngom inim kabom pa lagi. Fencing kana mane ngoluk ati him bomgap hima em la nolkom apa diladu napa. Gambure kaduda. Committee ko bhai tokana. Dekena ati ko imul dekena penalty ko laem la. Gambura power use toka. Ngolkom sat bieda. Ateng mang bana ati ko. Namba dekena nolkom menggap langka. Idokom gambura kajo lukai. Fencing ko lagi em langko department em request dung. Kapana system lok rin ikan don itoka ikan mang emen ngolum highlight tong. Kalau ko hupak hi kanam bedang hi ngolu East West Industrial Corridor lokom project ko melik kitungai. Abu dabu jaga kida do pura sanction kai ngolu ko sanction mang man amongem pam. Government ludung nol bedangem kodung amongem ngolum bilangka one lane mang two lane bedangem tudia. Idokom bedang compensation bimaem na clear cut do. Nama jaga jaga ke to pura takam ke Tuting, Gelling, Mechuka ngoluk mane mula manam jaga lo China border kida to bedang to almost complete. Ido ngoluk ke hi existing bedang. Ani ko kom mang purana bedang him kom compensation lanjong ko problem pala hupak pe to ngoluk ke sanction mangan. Hi bedai sanction milo Nyampo kisanem Assam belok dukkumai pa. Itanagar enkuna kedare Tuting, Gelling, Mechuka, ya te Along, Dibang Valley, Lohit, Tirap sana enkor hiye main road puye ki. Ho heko kamo road in lakka in petrol depot ko kom palang kom iye. Hupak petrol depot em kom no leader ya MLA inni lo mamun kapanang kamang lottery system. Heko din lakka dun lottery em petrol depot ko pai. Lifeline puye ko mane dem kom nol menggap langka je. Dame deken ate muji langka. Hupak dedin ate Pasighat delkom angkupe midung. Idokom welcome attitude lo ngol accept kupe lagi. Hupak pandemic legape ngolu sat moina March delok ke ila hupak hi October kom guinda bo. Almost 7 months detu ngolu ke pandemic hoi ingko kai gukai. Iname social distance ko maintain pai do. Igana bona iga bona ingko ngo koi do delok ke hupak coronavirus himkom anyo ko nolkom ma ati kamang emla muma paka lightly muma paka hupak kenna kenna kitare doctor kitare health worker kitare dene nyongne kakai. Iname hi ngolu resist ladung emla dekena feeling kama peka mask em gepe lagi dung social distance em belangka delok sanitizer kidarem kom Pasighat endak kidare biang anyong kancil detoka kondo DMO office bonto hospital bonto DC office kidar EAC room kidar itu bonto abu dabu di power itu hupak kom bondune em itu power department kidar covid positive la deke mancil yetoka aru airupa medo ngo department ngo action sahab AE JE madam bulum kom di at least ngoluk area lo Sibut dolu lo solar base em ngol almost one of the maybe first base pe idu pe hem implement ila commissioning hilo inam lega pa dem lu dol ngok ago ngolo indu ago. Solar panel lo asi supply income inauguration TV ko lo anang ngoluk maninam MLA delokke exchange ngoluk mondol president ngoluk Sibut dolu sok kam abu ane delokke ngoluk MLA ki amin gena ngoluk maninam leader delokke ngo deka gulok MLA mama irgape kanggur kolo yegur kolo ana takam mane hilok longo arope kom ngoluk hi jega hi yenam loko mane ngol asis sordung dolungel dolu lupungel padung holo mayuma de lo pamang asia mane odan dung dena hum ilik bine bikuna mane ngoluk MLA sir ma ido rungkom delo ngoluk PHE department idokom ngol airu muido ngoluk hok Sibut dolung Kokrajhar hok asi puram yenam damra puram mane sol bila takam mane aseng anam mane asiem padok ipina hem airu muido delokke hilohol aike moma tapedem mahigela ngoluk Sibut dolung kanga bila ila kap Kape di hiro lenton, deke kisa. Ase rupe man ekum loko puilik dong kupe emla, ngo ana takamem kumlik dung, aru moma tape de ila, ngolu holo, duk kosto atla ka mahgel abina leader takamem ngo aipe muido. Nolu hiro kape kisa lento de ekum lokke, deke kisa ase rupe, puilik lang kupe emdo langok agom luing.